Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro hysbysiad newid contract i chi, gan roi rhywfaint o gefndir ynglŷn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen ei chynnwys wrth gyhoeddi un. Bwriad hysbysiad newid contract yw sicrhau bod y penderfyniadau pwysig sy'n cael ei gwneud yn ystod oes contractau yn fwy tryloyw ac agored i partïon sydd efo diddordeb medru craffu arnynt, gan fod unrhyw addasiadau all ddigwydd yn ystod oes contract yn gallu effeithio ar werth, hyd, gofynion ac elfennau eraill y contract. Rhaid i hysbysiad newid contract gael ei gyhoeddi cyn addasu contract cyhoeddus, neu addasu contract a fydd o ganlyniad i'r newidiad yn dod yn contract cyhoeddus fel y manylir yn adran 74 o'r ddeddf. Mae hysbysiad newid contract yn gallu bod yn berthnasol i nifer o gontractau sydd i gyd yn deillio o'r un broses caffael. Gallai hyn ddigwydd, enghraifft, os bydd contract yn cael ei rannu'n lotiau gyda mwy nag un dyfarniad, ond mae pob un yn deillio o'r un hysbysiad tendro. Nid oes angen hysbysiad newid contract ar gyfer contractau penodol, sef contractau am ddiffyn a ddiogelwch, contractau cyffyrddiad ysgafn, a contractau sy'n cael ei dyfarnu gan gyfleustod preifat. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn mynnu bod awdurdodau contractio yn cyhoeddi contractau sydd wedi ei addasu ar gyfer unrhyw gontract gyda werth o dros 5 miliwn. Ni fydd y gyfyniad hwn yn berthnasol i awdurdodau contractio yng Nghymru, oni bai fod yr awdurdod contractio yn addasu contract a ddyfernir yn dilyn broses caffael o dan drefniant caffael a gedwyr yn ôl. Mae rhaid cynnwys yr wybodaeth ganlynol wrth gyhoeddi hysbysiad newid contract, ond cofiwch ni fydd angen yr holl wybodaeth hon ym mhob amgylchiad, a dylai awdurdodau droi at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig. Yr wybodaeth perthnasol yw gwybodaeth am yr awdurdod contractio, teitl y caffaeliad, y cod adnabod unigryw'r caffaeliad, y cod adnabod unigryw sy'n ymwneud â'r contract, gwybodaeth am bob cyflenwr sy'n barti i'r gontract, amcangyfrif o ddyddiad addasu'r contract, y dyddiad pan fydd yr addasiad yn cael effaith, a yw cyfnod segur gwirfoddol yn gymwys yn unol ag adran 76 o'r ddeddf, ac, os felly, hyd y cyfnod hwnnw. Cadarnhad bod yr awdurdod contractio yn gwneud yr addasiad i'r contract cyhoeddus neu'r contract trosadwy, oherwydd bod yr addasiad yn dod o dan adran 74 paragraff 1a o'r ddeddf, yn ogystal ag esboniad pam mae'r addasiad yn dod o dan un o'r categorïau a restrir. Manylion unrhyw newid o ganlyniad i'r addasiad i werth amcamgyfrifedig y contract, neu i dymor y contract gyhoeddus neu'r contract trosadwy. Pan fo'r addasiad yn un a ddisgrifir ym mharagraff 9 o atodlen 8 i'r ddeddf sy'n ymwneud â throsglwyddiad ar ailstrwythur o corfforaethol, ar gyfer pob cyflenwr newydd i'r contract gyhoeddus, enw'r cyflenwr, cyfeiriad post a chyfeiriad e-bost y cyflenwr, a chod adnabod unigryw y cyflenwr, a'r un wybodaeth ar gyfer pob cyflenwr na fydd bellach yn parti i'r contract. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.